Yub ma tye ka bino, Lakeli aye. Sam's Crisp obedo gin amwoda ma dano weng maro i Uganda. Jami pa Sam's tye mapol i kine obedo crisps me layata, crisps me gonja, cookies, odi, berenge ki mukene mapol ata. Nong jami pa Sam's Snacks i supermarket ducu ma tye i lobo man. Sam's Snacks, mm, nongo apokapoka me mitte. Kudiko ma tye ka cung maleng tutwal me ceng aye adek nino dwe dong 11 olu me dwe ma mwaka manyen mwaka me 2023 watye kany i studio wa me One Luo TV. Ka kelo iwe yubwa me rwe piny tin niye kilwongo ni Emma Akwero. Tin dok watye ka timo jamine dok mapat pat. Bedo wai watye i rooftop pat. Odiko ni co nining? Aco maber Emma. Ah, ingeyo ni ceng jwi kiwaco ni iloko bene kabedo. So kare bibino kabedo woko i dyekal kumaeni en aye boko lok matir. Wawoto iwinyo fresh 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 air moni. Yes. Kot obedo ayelo dano so ka ineno tye woko kumaeni nyuto atir ni piny tye maber. Kong kong yamo ma tye kuro maber malo ni kong be olo kong wangwe wangwe. Yeah, atamo ni it's a good one. At least once in a while nongo kiloko but also ka ineno technical challenges mogo nongo tye gwok i studio ki ngo gini. No, you have, you have to get the closest option wek tic omedde anyim. Yamo ma woko ni bene ber dok. Ber tutwal watye kany ka kelo iwu yubwa me ru piny tin pi gin pa munu ma ca okene awacci ca okene obedo ayela ni weko wagalle manok ni myero wacak ca 2:30 kikume ento kombeddi be dong watye wa icako yubwa ma tin i nyim dakika adi moni watamo ni otimo iwa kica. Wacako yubwa ma tin ki cawa mo walwongo ni Nipo nyo leb munu boro abora ni Today in History. Tin ni nino dwe 11 me dwe me acel mwaka 2017, 2017, lacoc madit tutwal i lobo me UK oto ki mwaka aye 105 pat. I nge lok me ma abedo ka neno story eni pat, awaco ni i ticwa me poko lok angeya, tye pola dano ma gipoko lok angeya i yo mapat pat. Jo mukene gitye a business journalist, jo mukene a sports journalist, jo mukene a political journalist. Lamegi muto eni obedo a war journalist, cito i dog lweny ka ma nongo lweny dong rac adada ni en aye ka bedo ka poko lok angeya. Obedo lacoc me acel me breaking news ni World War II ocakke. Aneno story eno ni and I ma aneno i headline as in today in history I was kind of happy pien pol kare ni luco lok angeya pe tye dano ma lubo gi cocok tutwal ka neno kit ma gitye ka progressing kwede and kite kiwaco kwede ceng jwi ni you cannot be a, a journalist you a jack of all trades ni in aye itimo sports, in aye itimo business, in aye itimo health, in aye itimo education ki ngo gini. Ento gin ma timme aye ni pol. Pat, amito ngoli manok. Tye, tye jo lupok lok angeya mukene ma pe gitimo jack of all trades. Gin angeyo ma gitimo aye ni gimako kamera, in imako kamera, gi producing, gi editing, Ento, lapok lok angeya me business ca okene pe ngeyo sports tutwal. Yeah, en oweko kiwaco ni ingeyo ni tye gin mo kilwongo ni i university ka kipwonyo subjects in ingeyo kiwaco there's beat reporting. Now beat reporting ni in ki ki ico an acoyo I, I write health, acoyo health, acoyo politics but I'm very good again in the technical aspect ni amaro mako cen loyo ngo loyo coc ki ngo gini. So ngo ma timme aye ni ka anongo any story ma tye kenyo acoyo ento ka awaco acoyo politics Acoyo politics malit ma tye contradictory ma romo kelo peko onyo kelo war. Most of the time ngat mo waco ni this is propaganda kunu bene coyo lok ango? Lok ada. So instead of being in a cocoon ma ca weng tye ka yoko wii ki dano it's rather not to do it. Iti nene we? So specialization calo pa lamego eni en oa ki i reporting jami o weng wai pe amito health, pe amito education, pe amito ngo. Amito cito ka neno ngo ma timme ka ma lweny timme iye. That's why she was able to break the story me World War II. And and ki kiwaci dano ngat eno tye ka ye ni en lok ada bene peke. Of course. Until oketo cim owaco wuwiny tankers ma gitye ka a ki i Germany. Now that is what inge ni jami ma tye current kuman-ni pol kare dano pe gingeyo. Ento with the with the evolution of live broadcast ma inongo ni watye ki live units ego ni gin mo ma kuman ka dong tye ka timme iromo neno ada with the evidence. Ento i kare macon ca ni eni kit ki iwaco tye ngat aye pe. Now, you have to convince people beyond doubts ki cel me tye ka makone, articles me tye ka coyone, videos, ma bene video remittance ma kiwaco cwale ni onongo tek. Nongo tek wa i kare en me World War II ni. Ni nongo video mogo ma nongo. Ma tye flickering macol bene ki matar. Ci jamine onongo tek. But I am very very happy ni even amidst all this, wek aneno kede ni awards tye madwong. Gin ma in icoyo, ma in itimo, ma in ibedo kwede, dano bedo ka nene, dano bedo amwinye, over time they appreciate you for your efforts. Adada eni, mego ma kilwongo nyinge ni Claire Hollingworth to ki mwaka aye 102, obedo lapok lok angeya me acel mu breaking news ni World War Two dong ocakke. Kare eno tye mwaka 27 keken. Wan macalo lupok lok angeya waneno wa eni is one of us. Yeah, I think I am happy to associate with such a big legacy. And awaco ni i wi lobo eni kadi ka watye ka tic, nongo myero itam ni amito timo ngo ma diki ka gwaka pe kibiparona nyo kibipo kweda ni ok nyeri otimo gin ma kuman. As a journalist, bed mere tim ticci, co coc ka in lacoc co coc. Wan lulok, wan dong watye kany calo lupwonye, ca weng loko odiko con wacono myero wange ngo ma wawacciwu. Ber tutwal pat. Amiyo kono dong wamedde kombeddi ki yubwa mo walwongo ni cawa me lok lobo ka kelo iwu headlines madongo ma dok nongo tye ka timme i kin piny. Kombeddi gin malyet ma tye ka timme aye ni Minista manyen me Justice and Constitutional Affairs ma bene en obedo Party General President me DP Ladit Norbert Mao kombeddi tye ka cwayo tam pa lwak madwong ma gitye ka cwako party DP ma gin guyabo oficgi manyen. Pat gubedo ki meeting kacokke madit lawor ma Chairman dano madwong pud lwongo ni Chairman Norbert Mao ocwayo tim pa lu party DP mukene ma gin guyabo oficgi ka mukene. Ingeyi ki leb mutiyo kwede waco jo eni pud lutino peya gu mature i kit me politics gi pud gitye tuko ki teddy bears i cinggi. En aye miyo igi cawa kong me timo ngo? Me maturing. Meno aye lok pa ladit Mao. Itamo iye ningo i kom lok enoni? No, ineno ceng wi ineno kare mo abiwacci Emma awaci ni nywero nywero ma bedo i kin dano ma dano tamme ni myero ebed According to no. Ineno ma obino waco ni jo ma tye ka lok-ki weng obedo calo lutino matino ma tye ka tuko ki dol yen. Ka in itingo dol yen ibyelo i ngeyi ni ibyelo latin kun pud pe inywal, nongo pud pe idongo. Itye nene we? Now, en dong ki bote tye waco ni jo-ni in terms of politics, gin mo keken ma gitye ka timme-ni nyuto atir ni girom ki lutino matino ma tye ka tuko ki dul yen, en aye gibyelo ni gitye ki ngo? Gitye ki lutino. Ma nyuto ni maturity moni pud tekki moni matir-ni pe. Pien iromo tingo teddy bear, latin romo byelo wa kikopo i ngeye, teke dong oneno gin mo ento dong tek obeno ngo? Obeno tye. Ci waco ni mm give them time to grow. Jami aryo ma akwanyo i speech pa Mao, owacci ka ineno ni otye ki kuku kuku, ada ni cooperation agreement ma wan ocoyo ki NRM-mi, inongo ni pe yomo iwu, we have a constitution calo DP which for me has been a benchmark ni. And en pud tye party president. Exactly. Gin mo keken ma in itimo lubbe ki cik pa party eno ni, itye winye we? Ma en odok iye waci en pe tye tic outside the party pa jo, gine, pen cik ma mege ni. Ma nyuto everything is still within there. And kono itim ngo, kono itimme ki ning, kono ikwany wii iket i ngom, the constitution of DP will stand and that is gin ma en tye ka cung iye. Oweko wacce ni we are going to do a national tour ki neno meeting pa DP ni. At the end of the day, wun ma wutye ka wor ni dong watimo ngo? 200 muwaco, waco ni tye jo mukene ma gitye i party kit ma kombeddi tye ka timme ni wek akete, oketo bene online, waco ni calo gin ma tye ka timme i kom lukwago kombeddi ni, ni tye jo mukene ma gitye ka cam i NRM gicamo i dyewor. Odiko gingolo kamp gidwogo kwe ganggi. En aye tye ka kurogi ka jologi. Ka nino ma ejologi, ci dong iwacce ni, Jo-ni eni myero okwa kica bote. Par anongo wa inywero nywera me i DP ni pud tye ka cakke acaka. Dok pi cawa mogo diwa wa ibe ki kero me kelo madwonge ma nongo tye ka a ki kunu. Amito wacit wanen lok mukene ma tye ka a ki dok i twong lobo ka mukene. Kombeddi Cac madit tutwal me England gitye ka kwayo kica pi tim me arangi ma gutimo i kare me slave trade. Pat ma aneno news eni ba, opoyo wiya i kom video mo ma nene okati i kare ma Queen Elizabeth the Second oto kwede i mwaka mukato ni. Video moni okati ma laco col mo ocito i Westminster Abbey, cac madit i England eno ni, ki cac nyo ki woo madit ki jemo ma cimo wang British pi timgi ma gutimo. I kare macon me slave trade, dano weng ngeyo ni muno contribution gi i slave trade obedo dit dok madit. Ento kombeddi as Church of England gitye ka wacci ni gin giketo cente i kit me slave trade. Kombeddi Archbishop me Canterbury tye ka wacci ni cente contribution gi i slave trade pe romo dwoko kwo pa dano ma kombeddi dong generations and generations ma gitye i lobo pa muni ento gitye ka kwayo kica. And is a good step to gin ma kilwongo ni ngo? Me mwono ne reconciliation. It's a good step towards reconciliation. Ye ni peko obedo tye is the first step towards reconciliation. Ni in imoko tammi ci iwaco ni ada gin ma kuman obitimme, wan obedo nongo pe wangeyo ni nongo bibedo rac. Ka dong in ineno lok pa slave trade kit otum kwede, waci mwaka ma wan bene onongo pe ni wakwano watyeko i primary weng wacito wa i senior, ento pud waneno wa tin. Me loko lok kom slave trade abedo atamone, awaco Sir Samuel Baker eni mubedo i wi got pa tiko ca-ni, ma bene tye wa ki kec ma icito iye kombeddi ka io iye kiwaco ni kec eni obedo entrance pa slave trade. Ogo eni ot bur mineno madit eni nongo kigwoko mabuc kunu ci dong ipenye kekeni wa i patiko i gulu ci dong ipenye kekeni iwaci ni ka gua wa ki kuca gubino wa ka mako dano wa kany ot buc bene nongo tye kany jo ma kimako gucito kwedgi ni gubidugo pe gudugo. Adi muto i yo. Adi muto i yo. Ma guo woko kuca meno dong jo matek dong guteko. Exactly adi muto i yo. Adi ma ma adi who can recall their roots and connect back pe. Pe gi actually they cannot. They cannot. Lutino pa lutino So they cannot. so that is impact of slave trade ma tye wa kombeddi. Oweko ineno lutino pa Sir Samuel Baker ma bene baba guto. They came back. They came back and started tracing the roots kita baba guwoto kwede me cito wa o wa i patiko. And ka ineno demarcation ka ma baba gukato iye, most of the time kiketo Sir Samuel Baker roots. Ma inongo ni they are tracing the footmark of slave trade. But eni bedo wa, Ento, bedo why they are magnif celebrating ticce, contribution ne me slave trade. Of course, it's one way to remember him, but also ka ineno kombeddi ot lega tye ka kato ka waco ni we are sorry for whatever happened and yet they were the ones probably funding people like like Baker. Church of England. Icako penye kekeni iwaco what was their intention? Was it ni dano nonok i lobogi ma nongo gimito dano tutwal weko gubino gucako mako Africans gucito ka tic kunu kec onongo komgi waco twal ma pe gitwero tic nongo gimito lutic ki kany. In conversation ma ocol madwong ma kombeddi gitye i lobo ma woko ma are descendants of slave trade gitye ki mito cako ne and the only way to start is me cako kong kwayo kica wek dano oye ka ma gia ki iye. No, I think that is, that is critical, Emma. That is critical me cako lok eni ada. Pi cawa mo odiyo walego ni kong wagik kakany i cawa wa me lok lobo wacito waywe manok ka dok wadug ki lok me aboka lam. Yub ma ibedo ka nenone lakelli aye. Sam's Crisp obedo gin amwoda ma dano weng maro i Uganda. Jami pa Sam's tye mapol i kine obedo crisps me layata, crisps me gonja, cookies, odii, berenge ki mukene mapol ata. Nong jami pa Sam's Snacks i supermarket ducu ma tye i lobo man. Sam's Snacks, mm, nongo apokapoka me mitte.